Happy birthday, La! Siyempre meron lahat. Yes. Hindi gamit ko ngayon eh. Yung ano, cream, ano? Milk? Madamay ko na ito. May paano bili? Ay, kumakain yan. Ano to? Sabon? Patago. Happy birthday! Happy birthday, La! Happy birthday! Ay, bukan na lang. Ayan. Ay na, gising na si Lola. Ano ba yan? Toothpaste? Nagagalit na si Lola. Ano daw yan? Sapon! Oh. Ano to? Ang galing to. Thank you. Ako sige kay Kuya.